Өссө биир үтүө сайаҕас сааскы сарсыарда үүммүтүнэн күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Бүгүн муус устар 20 күнэ, субуота күн, өрөбүл күн буолар. Студияҕа бу сарсыарда эһигинниин тэҥҥэ барыгытын эҕэрдэлии көрсөбүн ытааччы Дая Барашкова. Бу сарсыарда саҥа күн биэриини кытары бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Бүгүҥҥү биэриибит тиһигиттэн кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха, ис уйулҕаны кыттары, өйү, мэйиини кытары үлэлэһэр нейрографика диэн психология биир көрүҥэ төрүттэммитэ Россияҕа 10 сылын бэлиэтиир, онон бу тула кэпсэтиэхпит, ыалдьыттар баар буолуохтара. Итиэннэ Христофор Савинов бүгүн киэһэ муус устар 20 күнүгэр киэһэ 6 чааска ырыабын аныыбын диэн айар киэһээтин бар дьонугар аныаҕа. Онон Христофор Савинов бу үтүө сарсыарда ыллам ырыатын эһиэхэҕэ аны студияҕа эмиэ кэлиэҕэ, онон биһигинниин бииргэ буолуҥ. Онтон саас кэлэн халлааммыт сылыйан кырдьыктааны таһырдьа наһаа үчүгэй кэмнэр тураллар. Бу муус устар 20 күнүттэн күн-дьыл кырдьык күүскэ сылыйан үчүгэйдик ириэриэ дииллэр. Онтон күммүтүгэр эстиилэр бааллар дуу, суох дуу, хайдах дьэ күннэр-дьыллар туруохтарай? Бу туһунан салгыы Тарас Лукич Тускул анаарар, истиэҕин, сэргиэҕин. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһыт Ийэ Хотун сылынан уонна Айыыһыт Хотун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сааспыт урукку сыллартан биллэрдик уларыйаары турар. Ол курдук, муус устар бүтэһик декадатыгар хаһан да улаханнык ардаабат этэ. Быйылгы сылбытыгар ордук Өлүөхүмэ, Нерюнгри уонна Бүлүү Миирнэй улуустары хабан күүскэ ардыа, хаардыа. Онон хаар эмискэ барыаҕа, сир тоҥ буолан тыаттан уу киирэн, үрэхтэри, өрүстэри эмискэ толоруо. Аны илин эҥэр улуустарга Уус Майанан, Амманан, Өймөкөөнү кытта хабан, Охотскай муораттан улахан сылаас циклон кэлэр иһэр. Охотскай муораттан улахан сылаас циклон кэлэн хаарбытын түргэнник ыытыа, былырыын сирбит тоҥтуммута, онон мантан саас өтөрүнэн кэлбэтэх уу кэлээри турар. Үргэлбит быйыл ыйы иһинэн киирэн ааспыта. Ити барыта үчүгэй дьыл кэлэрин билгэлиир диэн биһиги өбүгэлэрбит этэллэрэ. Ыам ыйа саҕаланыаҕыттан барыта сылаас күннэр тураллар, онон сирбит-дойдубут эрдэ көҕөрүө, уйгу байыҥ сайын кэлээри турар. Билигин муус устар 20 күнүттэн 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 5 градус тымныы 1 градус сылаас, күнүһүн 10 уонна 9 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1 градус тымныы 3 градус сылаас, күнүһүн 7 уонна 11 градус сылаас буолар. Бу күнүскү өттүгэр киин илин эҥэр улуустарга 10 градустан 11 градуска ылыйар, онон күүстээх ириһин буолаары турар. Уонна илин эҥэр улуустарга бу өрөбүлгэ уонна бэнидиэнньиккэ түүн күнүскү өттүгэр 11-тэн 12 метрэлээх күүстээх тыал түһээри турар. Киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 5 градус тымныы, 0 градус буолар. Онто күнүһү 7 18 градус сылаас буолар. Онто сэрэти чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 1-4 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 8-9 градус сылаас буолар. Киин эҥэр улуустарга барытыгар бу 7-ттэн 9 градуска дылы эмиэ сылаас күннэр тураллар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥэ өттүгэр 1 градус тымныы, 1 градус сылаас буолар. Күнүскү өттүгэр 8-9 градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 9-8 градус сылаас буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга күнүскү өттүгэр 9-тан 10 градуска тиийэ эмиэ сылаас күннэр тураллар. Онон эмиэ хаар күүскэ барыаҕа. Ону таһынан бу сылыйыытынан сибээстээн улахан тыаллар түһээри тураллар. Ол курдук субуота өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 10-12 метрэлээх тыал түһээри турар, онтон турника сэрэдэҕэ сөкүүндэҕэ 11-12 метрэлээх эмиэ күүстээх тыаллар түһүөхтэрэ. Соҕуруулар хаалуустарга манна эмиэ лаппа халыйаары турар. Ол курдук манна тымныы градус диэн суох, барыта сылаас градус. Ол курдук субуота өргөтүүҥҥэ түө 1-2 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 9-11 градус сылаас. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 8-7 градус эмиэ сылаас буолар. Соҕуруулар хаалуустарга барыта сылаас температура буолан, бу манна эмиэ биир нэдиэлэнэн күүскэ хаарбыт барыаҕа, сэрэдэ күн күүстээх тыал түһэр, сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө манна түүҥҥэ түө тымныы гына күнүскэ түөр эмиэ сылыйан эрэр, онон сылааспыт күүскэ охсон эрэр. Субуота бу күн түүнүн 101-19 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 6-5 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө күнүскү өттүгэр 5-тэн 6 градуска эмиэ сылаас күннэр туруохтара. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга манна эмиэ хаалсыбат. Тоҕо диэххинэ манна күнүскү өттүгэр лаппа миһилийэр. Түүҥҥү өттүгэр субуотаар өлгө 17 уонна 8 градус тымныы, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолар. Сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-3 градус тымныы, күнүһүн 7-8 градус сылаас буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга күнүскү өттүгэр сэттэттэн аҕыска эмиэ сылыйаары турар. Халаман дигир улуустара. Халаман дигир улуустара эмиэ хаалсыбаттар, маны күнүскү өттүгэр лаппа халыйар. Түүнү субуотаар өлгө 16-11 градус тымныы, күнүһүн 4-7 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-11 градус тымныы, күнүһүн 9-5 градус сылаас буолар. Халыма иннигир эҥэр улуустарга манна сэттэттэн 9 градуска күнүскү өттүгэр сылыйар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар дьэ манна тымныы, манна күнүскүтэ да түүҥҥүтэ да тымныы. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 11-13 градус тымныы, күнүһүн 7-5 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 20-13 градус тымныы, күнүһүн 2 уонна 7 градус тымныы буолар. Манна сэрэдэ күн эмиэ күүстээх тыал сөкүүндэ 12-14 миэтэрэлээх тыал түһэҕэ. Билигин Саха сиригэр бу арҕаа Арктика улуустарыгар тымныы, онтон улуустарга күнүскү өттүгэр биллэрдик сылыйаары турар. Күммүтүгэр куһаҕан күннэр. Дьэ манна эмиэттэн истиилэрбит симмир эмиэ саҕаланнылар. Ол курдук субуотаттан кэлэр чэппиэргэ дылы субуотаттан вторникка дылы манна үс бааллаах эстиилэр буоллар, ити куһаҕан буолар, киһи дьайыылаах соҕус. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн үчүгэй. Онон субуотаттан вторникка дылы сэрэнэ сылдьан айаннааччылар эмиэ массыынаҕа сэрэхтээх буолун. Ону таһынан саастаах дьон эмиэ бэйэҕит хааҥҥыт баттааһынын бэрэбиэркэлэнэ сылдьын. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, уол оҕо кутун ох оҥорон уҥа хонноҕор кыбыммыт, кыыс оҕо кутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээкэ уйан олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичиггин. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Халлааммыт биллэ сылыйбыта барыбытын да биэрдэр, онон күндү көрөөччүлэр бу сылаас күннэргэ дьиэҕэ олорбокко эрэ таһырдьа тахсан сааскы чэбдик салгынан тыынын, элбэхтэ хаамын, эккитин-сииҥҥитин чэбдигирдин диэн ыҥырабын. Онтон Дьокуускайга тоҕус оһуордаах түһүлгэ тэрилиннэ. Кыыл уолун тоҕус дьоҕурун өрө тутан сайыннарар сыаллаах Сунтаардааҕы култуура бары үлэһиттэрэ куоракка көһөн кэлэн үс сиринэн кэрэ эйгэни тэрийдилэр. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга көрүөҕүн. Үс сыл аннараа өттүгэр Кыыл Уолун үйэтитэр аналлаах саха норуотун айымньытын сайыннарар сыаллаах Сунтаартан тоҕус оһуордаах түһүлгэ саҕыллан тахсыбыта. Тоҕо Тыгын Бөҕө сүүрүк ат эрэ кыайыытын иһин үлүгэрдээх өбү тутан үөрүү өрөгөйүн билиэхтээҕий? Саха олоҥхотун, оһуохайын, тойугун, уус-уран айымньытын этигэр-сүрэҕэр, өйүгэр илдьэ сылдьааччы эмиэ биллин ээ диэн санааттан тобулбут тэрээһиммит ыыра кэҥээн куоракка тэрилиннэ. Онно махталбыт муҥура суох тумус туттар Матвей Епсеевпитигэр. Быйылгы диэри тэрээһиҥҥэ мөлүйүөнү көрбүт буоллаҕына, эһиил икки бүк улаатыннарыам диэн үөртэ. Мин бүгүн эбээбин кытта концертка кэллим. Мин бүгүн чабырҕаҕы ахтым уонна таракан диэни. Үгэдэ? Уонна мин Танюша биэбэкээни аахтым. Ааҕан көрдөрөҕүн да биэрэбит Танюша. Тапталлаах сүнньүккэм, Танюша биэбэккэм, иитте уусуһууй, ыскаапка уусуһууй. Шоколадты биэрдэргин аҕалыам этэһин. Бу түһүлгэ Кыыл Уолун тоҕус дьоҕурун өрө тутан сайыннарар сыаллаах култуура бары үлэһиттэрэ куоракка көһөн кэлэн үс сиринэн кэрэйгэни тэрийдилэр. Тыл сүмэтигэр буоларын курдук өрүү медиа элбэх кыттааччылаах түһүлгэ буолар. Быйыл буоллаҕына уратыта диэн урукку өттүгэр үс көрүҥҥэ араастаан кыттар эбит буоллахтарына быйылгы быйыл кыттааччы үс көрүҥэ үһүөннэринэн кыттар. Сөп онон буоллаҕына биһиги бу күҥҥэ билиҥҥи туругунан 27 нүөмэри көрдүбүт. Ол аата ону үс көтөгүллээн кэбиһэҕит сөп. Онон буоллаҕына кыттааччыбыт 74. Сыл аайы кыттааччы ахсаана үксүү турара үөрдэр. Ону кытта толоруу таһыма эмиэ ону батыһар. Мастерскойтан биэс булан кытта кэллибит. Уопсайынан Тааттаттан баайаҕалар аҥардас уончабыт, уонтан тахабыт. Уопсайа манна 52 киһи кыттыыны ыла сылдьар. Оттон маннык күрэх тэриллэрэ үчүгэй бөҕө буолла дии уопсайынан кэнники технология да сайдан уонна бэйэ-бэйэбитин күрэхтэһэн үлэлэр быдан күүскэ тубустулар. Олус үчүгэй тэрээһин буолла. Бу маннаттан мин буллаанах бэйэм Уус Алдан аатыттан кытынным, Бэйдиҥэ аатыттан. Ол эрэн бэйэм Дьааҥыттан төрүттээхпин. Бэйэм Кустуй Маарыйа матыыбынан мурун ырыаларын ыллаатым, норуот ырыатын күрэҕэр. Уонна Сергей Афанасьевич Зверев бэйэтин тойугун тойуктаатым, тойукка. Ону тэҥэ буллана олоҥхоҕо биир дойдулааҕым Слепцов Гаврил Иннокентьевич Хаһаах бу Харгылаанна эһэтин олоҥхотун толордум. Күннүк усталаах, көс туоралаах, көй дьаҕалаттаах күн эрилиэс бухатыыр диэн олоҥхону. Дьэ ол онно буллана хүрбэ ылан ырааттыга толорбут олоҥхом буоллаҕына, күн бэҕэһээ учуталым Илларионов Василий Васильевич дьэ саамай бүтэһиккэ күрэх бүтэһигэр толорбутум. Иннэ гынан оҕонньорум олох убайым кэриэтэ, эһэм кэриэтэ ханыыр киһим олох туран кэлэн илии тутуһан дьэ улахан артыыс бэрдэ буолбуккун дии наһаа үчүгэйдик толордуҥ диэн бу 5 сылы бу үөрэппит учууталбыттан хайҕаммытым диэн саамай үөрүүлээҕим ол. Үөһэ тугуттан кыттаһыллабын. Онно булланна икки көрүҥҥэ кытынным. Икки түһүлгэ. Ол норуот ырыаларын түһүлгэтигэр уонна тыл сүмэтэ түһүлгэҕэ кытынным. Онтубайбыттан бэйэм да бастынным. Хотя маннык давлением үрдүк этэ миэнэ. Онтон мэһэйдэппэккэ иһин кэлэн кыттынным. Биһиги Горнай Кировскай нэһилиэгиттэн кэллибит. Даҕай этнофольклорнай диэн бөлөх буолабыт. Мин салайааччы Айтал Винокуров диэммин. Биһиги норуот ырыатын күрэһигэр кытынныбыт. Оттон биһиги ыксалынан кэлбит буоламмыт бэҕэһээ барыта буолан бүппүт. Ыксалынан кэлбит буоламмыт хити кыттааччылары иҥ көрбөтүбүт, хаамай бүтэһик кытынныбыт. Даҕай этнофольклорнай бөлөх диэммит биһиги уопсайа бөлөххө 13 буолан сылдьабыт. Уонна буоллаҕына биһиги сыалбыт хадааччабыт бу саха дьонугар оҕолорбутугар, чуолаан оҕолорбутугар саха ырыата сүппэтин, симэлийбэтин диэммит биһиги сахалыы ырыаны ыллыыбыт. Мин Эрчимэн Бэргэн диэн олоҥхону толордум. Уонна онтон ол бу Сунтаардар саха сиригэр онтон аас-аарга аатырбыт ытык киһилэрин тугун айымньыларын истэ күөн күрэскэ тэрийбиттэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Быйылгы кыайыылаах Мэҥэ Хаҥаластан Василий Макаров уран уус буолан 300 тыһыынча холкуой бириистэннэ. Оҕолорго 100 тыһыынча холкуой Сунтаартан төрүттээх Эрхан Степанов ылла. Онтон оһуохайга Ньурбаттан Розалия Тихонова далбар этээччи буолан 100 тыһыынча холкуой тутта. Истиҥ эҕэрдэ! Ол аата быйыл оҕонньорбут уран ууһу кытта сахалыы тылы өрө тутта. Саҥа күҥҥэ анаан Дьокуускайтан Тускуана Горохова, Кабельянова. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги саҥа күн субуотатааҥы таһаартыгар холбонон олороҕут. Бүгүн нейрографика диэн бу киһи ис уйулҕатын, санаатын, өйүн кытары үлэлиир үрдээн интэриэһинэй психология биир көрүҥэр кэпсэтэбит. Нейрографика төрүттэммитэ быйыл 10 сыла. Маныаха анаан биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр, билиһиннэрэбин. Ол курдук Антонина Федорова нейрографикаҕа инструктор, Саха сиринээҕи нейрокафе лидерэ, Уонна Саргылана Варламова, нейрографика специалииһэ, практическай психолог үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Түбэһүрдээх нейрографика диэн наһаа интэриэһинэй психология эмиэ биир көрүҥэ буолар дии. Киһи бу эпипи курдук ис эйгэ эбитин кытта үлэлиир. Ону арый дааны маннык дьоҥҥо тиийимтиэ тылынан Антонина Анатольевна баһаалыста быһааран билиһиннэр эрэ. Нейрографика диэн тугуй диэн өссө биирдэ. Нейрографика диэн ньыма, метод. Ол метод буоллаҕына киһи уруһуй нөҥүө бэйэтин ис эйгэтин кытта, мэйиитин кытта, нейроннай сиэттэрин кытта үлэлэһии буолар. Ити уруһуйдааһын буоллаҕына сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох. Россия ученая, доктор психологических наук Павел Михайлович Пискарев диэн киһи арыйбыт метода уонна билиҥҥи кэмҥэ саамай түргэнник сайда тэнийэ турар метод буолар. Бүгүҥҥү кэмҥэ уже 38 омук дойдутугар биэс филиаллаах Институт психологии и творчества диэн институтка ити идэҕэ үөрэтэллэр. Биһиги буоллаҕына сүрдээх элбэх информацияны ис эйгэбитигэр илдьэ сылдьабыт мэйиибитигэр, онтуктарбыт барыта нейроннай код курдук мэйиибитигэр сурулла сылдьаллар. Киһи ааҕан сиппэт элбэх онно информация сылдьар сөп. Ол информация буоллаҕына биһиэхэ постоянно дьайар, ол дьайарын буоллаҕына биһиги даже өйдөөбөккө да хаалабыт. Холобура, тугу эрэ, тугу эрэ баҕарабыт, тугу эрэ оҥоруохпутун баҕарабыт, ол эрээри куттанабыт, туохтан эрэ хааччахтанабыт, постоянно оҥоро турар сыыһаларбытын хатылыы турабыт, туох эрэ сценарий курдук буолан хаалар. Сөп шаблоны мышления диэн сөп. Ол шаблонтан тахсарга буоллаҕына киһи аҥардас тылынан уонна бу маннык өйүнэн чымантан мин тахсыахтаахпын диэн күүһүнэн тахсара олох кыаллыбат сөп. Ити нейрографика диэн ньыма буоллаҕына именно итини кытта очень экологичнай баҕайытык үлэлэһэн итинник хааччахтартан таһаарыан сөп уонна киһиэхэ саҥа нейроннай положительнай били баҕарбыккын ситиһэр араас саҥа кодтары арыйыан сөп. Ол оннук уруһуйдааһын. Кылгастык эттэххинэ. Андрей онтон эһиги улаана бу Саха сиригэр манныгытын аҕаллаххыт дии. Нейрографикаҕа специалист буолан дибэйин. Саха сиригэр буоллаҕына мин 2019 сыллаахтан уже алта сыл буолла уруһуйдаабытым, үөрэммитим. Уонна саха иһигэр мин бастакы уонна соҕотох пока инструктор буолабын. Ол инструктор эрэ дьиҥинэн нейрографикаҕа үөрэтэр бырааптаах, потому что наһаа дириҥ ис хоһоонноох буолан, били просто маннык уруһуйдуугун, маннык төгүрүтэҕин диэн уруһуйдаатаххына киһи оннук туһаны ылбат уонна эбиитин өссө тугу эрэ наоборот баҕарбатаҕын оҥорон кэбиһиэн сөп. Ол иһин итини кытта үлэлэһэргэ специальнай үөрэх наада, Саргылаана билигин эмиэ үөрэнэ сылдьар. Онтон нейрокафе диэн тугуй Саргылаанаттан ыйытыахха? Ити Антонина Анатольевна эппитин курдук, бу нейрографика диэн боростуой метод буотах, киһи ис уйулҕатын кытта, ис туругун кытта үлэлэһии дии. Ол иһин бу маннык методынан, холобура, просто ютубунан көрөн үөрэммэккэ, профессионалларга үөрэниэххэ наада диэн сөп. Аха, ити эппитин курдук Антонина Анатольевна эппитин курдук кини бастакы инструктор бу Саха сиригэр билигин соҕотох. Уонна мин билигин эмиэ инструктор кэннигэр үөрэнэ сылдьабын. Ону бу маннык нейрокафе диэн институт бэйэтэ приложениелаах сөп. Ол приложениетыгар манна поиск профессионалов диэни баттаатаххына таххан кэлэр манна. Якутск диэн холоро суруйаҕын, очоҕуна бу таххан кэлэр. Эп ону холоро бу нейрокафе диэн ити институт франшизата. Билигин буоллаҕына аан дойду үрдүнэн 31 нейрокафе бар. Ол 31 ахсаан иһигэр биһиэхэ эмиэ Саха сиригэр бу биһиги Антонина Анатольевналыын нейрокафе «Рисующая Якутия» диэни арыйбыппыт биир сыла. Быйыл бу 29 чыһылаҕа ровно нейрографика төрөөбүт күнүгэр биһиги биир сааспытын туолабыт. Үчүгэй дии. Онон бу сыллар устата эһиэхэҕэ үгүс киһи арааһата кэлэн бу бэйэтин бэйэтэ маннык уруһуйдаан аастаҕа буолуо уонна туһаммыттара да буолуо дии. Да, син дьон интэриэһэ сүрдээх улахан. Ол иһин элбэх киһи уруһуйдуур. Үгүстэрэ, конечно, ютубка эти бесплатный уроктарынан уруһуйдууллар. Ол гынан баран быһыы бу нейрокафеҕа сирэй көрсөн үөрэх ыытар буоллахпыт дии. Онно эмиэ сылдьаллар. Уонна он сылбытын смарт библиотекаҕа 28 чыһылаҕа уон сылбытыгар аналлаах мастер-класс уонна презентация ыытыахтаах. Үчүгэй. Онча дьоммутугар кылгастык уруһуйдаан көрдөрөбүт дуо? Маннык көрөллөрүн курдук гына бу түһассырда тутатына я харахтарынан хайдаҕай диэн. Туохтан саҕалыахха сөбүй диэн хайдах гынабытый? Мин уруһуйдаһабын дуу, бэйэҕит уруһуйдугут дуу? Аха, мин көрдөрүөм дии. Онтон Антонина Анатольевна чөбөт баһаарыа. Мин көрдөрүөм, онтон эн өтүктэр буоллаххына аха, баһаалыста эмиэ өтүктүөххүн сөп. Туттар инструменнарбыт олус боростуойдар. Маркер уонна текстовыделитель. Маркерынан основной бу нейрографика бэйэтэ тыл буоллаҕа диэһэп. Ол язык. Кини араас символлартан турар основной актива буоллаҕына нейрографическая линия диэн. Нейролиния имени Пискарева диэн. Ити линия буоллаҕына айылҕа линията, Уонна именно ити линия нөҥүө киһи бэйэтин ис уйулҕатыгар ол нейроннай кодтаргын, код бессознательныйын найгар киирэҥҥин итини уларытыаххын сөп. Бу уруһуйун көрдөххө кини ханан даҕаны хатыламмат, биир даҕаны кэрчигэр хатыламмат. Ону таһынан буоллаҕына холобура илиигин просто босхо ыыттахха итиннигэ эмиэ уруһуйдуохха сөп буоллаҕа дии А нейролиния буоллаҕына именно илиин хайа диэки барарын контролланан осознаннай уруһуйдааһын диэн. Илиин хайа диэки бараары гыннаҕына ол диэки өттүгэр буолбатах төттөрүтүгэр ыытан уруһуйдуугун. Постояннай дискомфорт нөҥүө. Уонна хас биирдии линия ханнык эрэ санаа графига буолар. Сөп. Онон буоллаҕына хас биирдии линия туох эрэ смыслы илдьэ сылдьар. Ону таһынан була холобура бу линиялар быһа охсуһуулара тахсан кэлэр дии. Ити быһа охсуһууларыгар буллаҕына араас смысллаах линиялар холбоһон хаалыахтарын сөп. Холобура бииригэр буллаҕына мин наһаа дьоллоохпун диэн холобура линия, иккис линията була миэхэ тугум эрэ итэҕэс диэн. Оччоҕуна хайда эрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта сөп түбэһиспэттэр уонна ити икки ардыларыгар муннук курдук тахсан кэлэр сөп. Муннук буоллаҕына киһи подсознаниета бессознательное ааҕарынан туох эрэ опасность, конфликт, туох эрэ бу миэхэ мэһэй курдук көрөр. Ол ону суох гынабыт, холбоон биэрэбит через округление диэн ааттаах. Паттерн Пискарева диэн. Түөт өттүнэн. Түөт муннук тахсан кэлбитин ол муннуктары төгүрүтэн суох гынабыт, потому что круг диэн ити самай гармоничной линии, баланс, потому что круг диэн былыргыттан, түҥ былыргыттан кэлбит архетип, күн, ый, уонна баланс, гармония туохха даҕаны ити кини эйиэхэ туох да мэһэйи аҕалбат, наоборот толору күн курдук буоллаҕа түһүп. Ол оннук круг оҥорон, часть круга курдук оҥороммут төгүрүтэн биэрэммит, икки смыслы холбуубут уонна туох эрэ саҥа смыслы таһаарабыт, саҥа санааны уонна ону таһынан били конфликттарбытын суох гынабыт. Ол аата гармоничное состояние киллэрэр. Сөп. Уонна уруһуй нөҥүө киһи тугу баҕарар олоҕор тугу сыалын-соругун, уруккутун, будущайын, билиҥҥитин барытын оҥоруон сөп. Уонна ону оҥорон положительное гармоничное состояние киирдээнэ тугун барыта табылынна диэн оҥордоҕуна киниэхэ уже туох эрэ иһигэр уларыйыы тахсар. Сөп. Наһаа үчүгэй. Отук бу түһэ сырда кэлэн сырдаппытыгар махтал буолуохтун оннуттан киһи холобура туох диэн бу мететнүҥү холобура мин кыайан тугу үрүһүндаабыппын туох санаалары сылдьарбын миэхэ туох нучалатаха установкалар бааларын кыайан бэйэм быһаарбат буоллаҕым диэ Ону улааны бэһи курдук үөрэхтээх дьоннор быһааран биэрэргит буолар аата. Оннук дьиҥинэн буоллаҕына маннык диэн сөп. Киһи иһигэр туох баар информация, киниэхэ наадалаах информация барыта баар. Туспа киһи эйиэнэ итинник буолуохтаах, маннык буолуохтаах диир буоллаҕына, ити кини бэйэтин установкатын эйиэхэ иҥэрэр диэн сөп. Именно нейрографика уруһуйдууругар аны ити основное аны киһинэн постоянно бэйэҕин иһиллэнэҕин. Оччоҕуна көннөрү дьиэбэр уруһуйдуурум көҥүллэнэр дуу, сатаммат туннук? Үөрэнэн пользователь курдук буоллаххына, били бэйэн тускар уруһуйдуурга үөрэннэххинэ, конечно, уруһуйдуоххун сөп самостоятельно. Биирдэ үөрэниэххин сөп, уонна самостоятельно уруһуйдуоххун сөп. А инструктор кытта уруһуйдуур, конечно, ордук, потому что кини били ыйан-кэрдэн уонна били вниманияҕын ханна уураргар онно көрдөрөн биэриэн сөп. Ыйыталаһан. Сөп, махтал буолуохтун уоннаттан бу үлэҕит махталлаах буоллун, ситиһилээх күнү баҕарабыт. Махтал эһиэхэ. Күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас угуйукка тохтобул, ол кэннэ биэриибитин салгыахпыт, бииргэ буолуҥ. Салгыы кэлэр материалга алмаас промышленноһын саҥа сүүрээнин өйөөбүт, саҥа куорат тутуллуутугар сүҥкэн кылааттарын киллэрсибит, саллар саастарын тухары үлэни өрө туппут 65 сыл анараа өттүгэр иккис нүөмэрдээх оскуоланы бүтэрбит выпускниктар тустарынан көрүөххэ, сэргиэҕин. Ровно 65 сыл анараа өттүгэр Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын выпускниктара оскуолаларын ситиһиилээхтик түмүктээн, тиһэх чуорааны чугдаардан барыта 22 оҕо А, Б кылаастан хомуллан, комсомол путевкатын илиилэригэр тутан Мииринэй куораты тута айаннаабыттара. Бу дьикти дьылҕалаах кылаас туһунан кинилэр дьоллорун Мииринэйгэ уһаммыттара диэн кинигэни Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын государственнай бириэмийэтин лауреата, суруналыыс Николай Александрович Крылов таҥан, бэлэмнээн таһаарбыта. Оҕо онно бастакы алмаас хостооһунугар эмиэ үлэлээбиттэрэ. Бу оҕолор 2-3 сыл бу хаҥа улахан тутууга үлэлээн баран дойду араас үөрэҕин заведениеларыгар үөрэммиттэрэ уонна дьоһун дьон буолан үксүлэрэ Россия, Союз уонна Саха сирин үтүөлээх үлэһиттэрэ буолан олох олорон кэллилэр. Чахчы да бэйэлэрин кэмнэрин геройдара бу кылаас үһүс выпускнига Александра Степановна Катаева, Юлия Николаевна Григорьева, Нина Гаврильевна Семенова үөрэммит оскуолаларыгар онус кылаас үөрэнээччилэрин кытта көрүстүлэр. Үөрэнээччилэр бу кылаас туһунан кылгас уус-уран билиһиннэрии бэлэмнээн көрдөрдүлэр. Ырыанан эҕэрдэлээтилэр уонна дойдуга таптал, идэни таба талыы, олох мындырдарын туһунан дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтиигэ кытыннылар. Биэриибит устун салгыы баран иһэбит билигин Бүлүү улууһугар тиийэбит. Ол курдук Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгин олохтооҕо Сидор Ионов баһылыктаах бааһынай хаһаайыстыба Лүксүгүн учаастагар олохсуйан үлэлиир. 2015 сыллаахтан үлэтин саҥа саҕалыыр бааһынай хаһаайыстыба дьиэ кэргэн пиэрмэтин сайыннарыы федеральнай программаларга тирэҕирэн баазатын оҥостон тэринэн үлэ-хамнас хас да көрүҥүн тэрийэн аны билигин агротуризм тэринэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйда. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Бүлүү улууһун Дьөккөн нэһилиэгэр баар биир бөдөҥ Лүксүгүн бааһынай хаһаайыстыба сөптөөх дьиэни-уоту туттан туристарга тыа сирин үлэтин-хамнаһын сырдатар, эбиитин доруобуйаларын чэбдигирдиэн баҕарар дьоҥҥо ыҥырыа итиэннэ ат көмөтүнэн эмтэнии өҥөлөрүн тэрийэр бырайыагы оҥороннор, агротуризм гранын куонкуруһугар былырыын сайын киирсибиттэрэ. Федеральный трасса баар видео оройуонугар биһиэхэ холобур туһалаата. Холобур, Оруонда трассатынан сылдьа дьоннор ыччаттар, нэһилиэнньэ, туристар кэлэллэригэр удобнай диэн биирэ. Уонна сибээһи ирдииллэр бу сотовай сибээстэр хем биир билиҥҥи олох барыта сибээһи интернети кытта сибээстээх, ону эмиэ хем биир дикая эрэ природа буолбат буоллаҕа дии. Ол иһин ону көрөллөр уонна бу Ионовтар проектара ити Мүөтү кытта сибээстээх буолан эмиэ мин санаабар тугу тардыбыта дьон болҕомтотун. Хаһаайыстыбаҕа түргэнник ситэр көтөрдөрү, хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи уонна сибиинньэни ииппиттэрэ быданнаата. Онтон устар бөлөх тиийбит күнүгэр, бэл диэтэр, коза баар буолбут. Маны таһынан Ионовтар хаһаайыстыбалара мүөттээх ыҥырыаны иитиннэн дьарыктаммыттара хаһыс да сыллара. Күн бүгүн манна мүөт хас да көрүҥҥэ оҥоһуллар. Сибиинньэлэр бааллар, коза баар, курусса баар. Ити курдук уонна биһонтон тахса ыһыгылардаахпын. Ол таһынан сүүрүк ыһыгылардаахпын. Биир проект буолла улахан Татарстан тан 100 уйа тигээйи кэлэн айах унтаата уже туох атаарбыппыт пасекаҕа. Үөрүүлээх күҥҥэ түбэһиннэрэн хаһаайыттар мас оҥоһуутугар күрэх тэрийдилэр. Маастардар үлэлэрэ мантан инньэ хаһаайыстыба биир кэрэ көстүүтүнэн буолуохтара. Маны таһынан атын нэһилиэктэргэ туризм эйгэтигэр сыһыаннаах дьону кытта төгүрүк остуол тула олорон туризм хайысхатыгар уопут атастастылар. Бүгүн Бүлүү улууһугар биир санаалаахтар мустаммыт туризм сайдарыгар төгүрүк остуолга үчүгэй кэпсэтии таҕыста, бары санаабытын этиннибит уонна уопсай биир кластер буолан үлэлииргэ баҕа санаабытын эттибит. Лүксүгүн сайылык бэркэ тэринэн олорор эбит. Биһиги эмиэ хайдах дьаһаналларын көрөммүт биһиги тэринэр дьоҥҥо холобур буолаллар дии санаатыбыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ сайылыкка хаартан иҥнибэт көлөннөн итиэннэ кыра уҥуохтаах боруода атынан сыарҕаҕа туристары хатааһылатыы, араас дьиэ кыылын көрдөрүү, хаһаайыстыба оҥорон таһаарар бородууксуйатын кытта билиһиннэрии, сынньалаҥы тэрийии баар. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Үйэ аҥара үүнэр ыччаты физика курдук уустук, ол эрээри умсугутуулаах предмети үөрэппит киэҥ билиилээх, учуутал буолуу үрдүк аналын дьоһуннаахтык толорбут Фекла Евлеева баай уопутуттан кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Любовь Николаевна Андреева идеятынан 1998 сыллаахха коллективный способ обучения диэн технологияны коллективный способ обучения в отдельно взятом классе диэн Ол кылааска миигин классоводунан аабыттара уонна бэй инники үлэлиир кылааһым этэ. Ол эксперименнээн киирэн барбыппыт. КСОну. Аха. Онно, конечно, эксперименниир буоллаххына теориятын билиэххин наада дии, ааҕыаххын наада дии. Ол иһин ол оччолорго ити интернет игин диэн суох буоллаҕа дии. Кинигэни ол ити барар кэлэр дьоннорунан хакаастаан кинигэ киритиитэ буолар этэ. Онно ааҕан-ааҕан баран дьэ ити кылааска ол мин классоводтуур кылааспар дьэ эксперименнээбиппит. Пединститут туоҕа этэ, экспериментальная площадката, лаборатория курдук этибит. Ону пара сменного состава, так, били обмен заданиями и так далее диэн туох да үрдээх иһигэр туохтардаах. Почти уон оҕолоох кылаас үс кыыс медалынан бүтэрбиттэрэ серебро 30 бырыһыан дии. Ону олус үчүгэй түмүктээх ити эксперимени биһи түмүктээбиппит. Онтон ити кэнниттэн коллективно распределенная деятельность и социализация работы школы диэн эксперимеҥҥэ итиннэ параллельно киирбиппит почти. Онно научнай завуһунан Николай Иннокентьевич көрдөспүтэ миигин научнай завучта диэн. Онно эмиэ олох биһи билбэт туохтарбыт этилэр буоллаҕа дии. Туох этилэрий диэри модель выпускника средней школы диэн хайдах буолуохтааҕын портретын хуруйан хачыгыратан Ол хуруйан хачыгыратан баран онно төһө хөп түбэһэр буоларын ол обученность, воспитанность диэн критерийдэрдээх ол критерий өйдөбүллэрдээх туох курдук отдел отдел отдельно отдельно дии онно биһи критерийдэри токкуйдаан таһаарабыт сөп ол оҕо воспитаннаһын хайдах тугунан мээрэйдиэххэ сөбүй это биһини бальнай система этэ аха итини ол мин курируйдаабытым Хас чиэппэр аайы ол колосоводтары били хаайан дьэ ол хас биирдии оҕо воспитаннаһын баалынан таһааран суоттаан диаграмма бөҕө оҥорон график бөҕө оҥорон туохха итэҕэстээҕий туоҕу кыайан көрбөтөҕүй үөдэн итигирдик гынаммыт аха ити эксперимени эмиэ үчүгэй байтык бүтэрбиппит ол оннугар биһиэхэ учууталга биэриитэ наһаа элбэх этэ хасыһыаххын наада билэр буолуоххун наада учууталга бааран биэриэххин наада буоллаҕа дии ити уонна научнай терминологията эҥинэ иһин биир туга үрдээх элбэх буолар. Сорох оҕо эмоциональнай өттүнэн үчүгэйдик өйдүүр, сорох оҕо били креативный просто өйүнэн туохтуур ол иһин буоллаҕына ити киһи качествотын качествота барыта үлэлиир гына уроктаргын ыытыахтааххын диэн буоллаҕа дии. Аха, а так саха оҕото наһаа үчүгэй зрительная памяттаах. Ол иһин дьэ түүнү быһа муостабар сытан эрэн уруһуйдаан оччолорго фломастер да суох Москваҕа барар дьону кытары онтон көрдөһөн хакаастаан аны ватман да көстүбэт ону били боростой чап-чараас плакаттар киниготуорга тыаланааччылар бэх курдук олору ылан ол кэннигэр уруһуйдаан биир үөрэнээччи уже сааһырбыт буоллаҕа дии Феклан Васильевна куруук уруогун аайы уруһуйдаах буолар этэ мин ол уруһуйдарынан бэккэ үчүгэйдик өйдүүбүн оказывается мин билигин өйдөөтөхпүнэ зрительный памятым үчүгэй эбит диэн дьэ быһаарыммыт кини а так зрительный памяттары оҕолор хаха киһитин кини олус үчүгэй буоллаҕа дии аҥарбат гынамайан биир барытын өйдүүр дии итинник өссө маннык казус буолбута урут физиканы обязательно туттарар этилэр вот хорошие времена были да Бүт обязательный туохха киирэр этэ экзамеҥҥа. Аха, ону физиканы туттара турдах туттара турдахпытына Захаров Вова билигин да күлээччибинэ өйдүүгүн дуо диэн. Дора Никитична били дополнительный вопрос биэрдэ. Ити мин үөрэнээччим буоллаҕа дии. Закон уома хуруй диэтэ. Мин хуруйуоҕа дии санаатаҕым дии. Билэрим билэр буоллаҕым дии. Ой, киһим турар да, били долгуйуу туоҕугар ыһыллан хаалаллар буоллаҕа дии. Турар да турар. Ыксаатым һээп. Оттон таблицаҕа бүтэһик турар формула. Дьэ, маарыҥҥаттан инньэ диэххин диэн киһим миэхэ кыһыырда һээп. Маарыҥҥаттан инньэ диэххин. Дьэ, махуруйан дьэргэтэ ээстэ. Вот видите, да, таблицалар туһаларын. Өссө да көлүйүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Бүгүн муус устар 20 күнэ субуота өрөбүл күн буолар. Барыгытыгар үөрүү-көтүү аргыстаах, үтүө сынньалаҥнаах өрөбүл күнү баҕарабыт. Онтон биэриэбит устун биһиги салгыы баран иһэбит. Ол курдук Саха Республикатын Ил Дарханын 2022 сыллаах тахсыбыт уурааҕынан саха литэрэтиирэтин төрүттээччи, наука араас көрүҥнэригэр маҥнайгы оҥкулу оҥорбут философ, гуманист Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 105 сылын көрсө бу кэккэ сылларга киэҥ далааһыннаах үлэ барар. Ол чэрчитинэн федеральнай партийнай бырайыак Өксөкүлээх Өлөксөй нэһилиэстибэтэ диэн үлэ-хамнас ыытан саҕалаабыта. Бу туһунан биир дэлээхтэрбит салгыы сырдаталлар. Саха литературатын төрүттээччи, бөлүһүөк Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы саха норуотугар улахан кутталы үөскэтэрин өтө көрөн, арыгы утары киэҥ далааһыннаах үлэни ыытар. Ол курдук, 1904 сыллаахха Прокопий Сокольниковы уонна Елпитифа Рыгасовы кытта Чурапчы улууһугар чөл олох уопсастыбатын тэрилтэрэ туһунан суругу Ис дьыала министерствотыгар суруйбут. Маны тэҥэ билиҥҥитинэн Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэр баар Эргэ Сур диэн сиргэ арыгыта суох уруу тэрийтэрэр. Уонна онно ийэ кутун сэргэтин туруорар. Бу маннык сэргэлэри өссө буор кутун сэргэтин Үөһээ Бүлүү Оҥхой нэһилиэгэр уонна салгын кут сэргэтин ыраах Өймөкөөн улууһугар туруортарбыт. Бу сэргэлэр үгүс дьон сэргэ интэриэһин тардаллар. Тоҕо диэтэр, картанан ылан көрөр буоллахха, үөһэттэн көрдөххүнэ бу равнобедренный треугольник ойуута тахсар. Эдэр историктар, этнографтар интэриэһиргииллэр, бу сэргэлэр бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспаттар, тус-туһунан ураты бэлиэлээхтэр, ойуулаахтар, бичиктээхтэр. Сылгын кут сэргэтэ, Өймөкөөн сэргэтэ, оттон биир сэргэтэ Новосибирскайга барбыта биллэр. Үөһээ Бүлүү Оҥхой нэһилиэгин урукку баһылыга, билигин урбаанньыт Герман Отов бу бырайыагы өйөөн бэйэтэ эмиэ элбэх үлэни ыытта. Хаһан эрэ саха дьоно бу үс куттарын бөҕөргөтөр сирдэрэ буолуо диэн мин бигэ эрэллээхпин. Манна кэлбит саха дьоно бу холобур бу үс улуус дьон үс улуус нэһилиэктэрэ бу эргэлээх нэһилиэктэр образцовый нэһилиэктэр буолуохтаахтар дии саныыбын. Дьон-сэргэ кэллэҕинэ бу нэһилиэктэртэн күүс-уох ылан уонна бу саха дьоно маннык үчүгэй хайдыылаахтык, үчүгэйдик олороллор эбит дуу диэн бигэ туруктаах, эрэллээх буолуохтара дии саныыбын. Арыылаах нэһилиэгэр бырайыак тула үлэ хайдах барыахтааҕын туһунан чөл олох пропагандатын, Өксөкүлээх Өлөксөй идеятын хайдах олоххо киллэрэн салгыы сайыннарыха туһунан киэҥ кэпсэтии ыытылынна. Биһиги инникитин бу культура, искусство эйгэтин дьоно-сэргэтэ ыччаттары үтүөҕэ, кэрэҕэ сирдиир улахан культурнай-историческай туризм маршрут да быһыытынан хайдаан инникитин бу билигин Чурапчы улууһугар ыал саргыта сыла биллэриллэн олус тэтимнээхтик улууспут салалтата аҕа баһылык Степан Анатольевич быһа өйөбүлүнэн ыытылла турарынан онно сөптөөх демографическай да политикаҕа ыал дьиэ кэргэн туруктаах да буолуутугар баайан олус үчүгэй проекттар тахыахтарын сөп. Арыылаах нэһилиэгин дьаһалтата общественность Тихон Каженкин аатынан Арыылаах орто оскуолатын эдэр чинчийээччилэрэ бэйэлэрэ эмиэ киэҥ былааннаах үлэни-хамнаһы ыыталлар. Ол курдук, аны сайын ийэ кутун сэргэтэ 120 сылыгар анаан уруу ыһыаҕын тэрийиэхтэрэ. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы, Арыылаах. Уус Алдан улууһугар эдэр баһаарынай күрэх 35 оҕону түмтэ, сэттэ түһүмэхтээх бэрсэргэх күрэхтэһии түгэннэриттэн Уус Алдантан биир идэлээхтэрбит сырдаталлар көрүөҕүн. Эдэр баһаарынай күрэхтэһии 11 төгүлүн ыытылынна. Быйылгы күрэхтэһии дойдуга баһаарынай манабыл тэриллибитэ 375 сылыгар Россияҕа дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэҕэ оҕо саас сылларыгар ананна. Сыала-соруга диэн бу оҕолор баһаарынай ирдэбили быраабылланы билэллэрин туһугар диэн уонна оҕо уоту оонньооһуна аччыырын туһугар диэн уонна оҕолор бэйэлэрэ бииргэ сомоҕолоһон маннык күрэх ыытарбыт биһиэхэ эмиэ туһалаах, оҕолорго эмиэ туһалаах дии саныыбыт. Күрэхтэһиигэ биэс хамаанда кытта кэллэ. Хамаандаҕа алта уол, биир кыыс буоланнар, быыһыыр быаны баайыы, бастакы көмөнү оҥорууга тест, баһаартан сэрэхтээх буолууга таайбараҥ, бойобуой таҥаһы кэтии, уруһуй, эстафета курдук түһүмэхтэргэ кытыннылар. Алта бу күрэхтэһиигэ основном баһаарынай чааспытын кытта бииргэ сибээстээх үлэлээммит оҕолору бэлэмнээн аҕаллыбыт. Оттон оҕолор хайдах кыахтаахтарынан бэйэлэрэ көрдөрөн кыттыахтара диэн эрэнэбин. Ордук бэлэмнээхтик Оттон барытыгар бэлэмнэнэ сатаатыбыт. Аны да. Бу туох көрдөрүө буллаайы. Хайдах бэлэмнээхтэри, хайдах кытталлар. Дьэ күрэхтэһээччилэргэ кыттааччыларга туу баар Ата ким бэлэмнээх, ким күүстээх ол кыайдын. Сорохтор бу күрэхтэһиигэ бастакыларын кыттар буоланнар, долгуйар да түгэннэрдээхтэр. Тоҕо диэтэр үгүс көрүҥ бириэмэлээх ыытылынна. Мин бэйэм бу бастакыбын кыттабын олуйтан долгутуулаах баҕайы. Ханнык көрүҥү кытынныҥ дьэ? Мин бу бу оҕолор танаджа курдук эмиэ инник боб кэппитим. Боб диэн көрүҥэ кытынным. Хайдах кытынныҥ диэн? А то мин ханаабар үчүгэй. Бириэмэн хаста бэйэҥ холобура Бириэмэни бириэмэн диэ. Самай үчүгэй результатым 14 секунд этэ. Онтон били манна эппэтим эппэттэр. Оттон туох бэйэм буоппун илдьэ кэлбитим даҕаны манна бэйэлэрин буоптарын хайаатылар. Бэйэлэрин буоптарын кэтэҕит диэтилэр. Онон бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэр өттүк харалаах, илии тутуурдаах, түөстэригэр мэтээл кэтэн тарҕастылар. Хотторуу хомолтотун билбиттэр эһиил өссө күүскэ бэлэмнэнэн кэлиэх буоллулар. Айаҕа Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй сааскы лааҥҥа күннэр тураллар, онон дьон-сэргэ таһырдьа тахсан элбэхтэ хаамар, сүүрэр, дьарыктанар. Ол курдук сүүрүү хаамыы күнэ хаамааччылар кэккэлэрэ хаҥыыр, култуура сынньалаҥ пааркатыгар доруобуйа күнүгэр анаммыт Олох устун 10 тыһыынча хардыы диэн девизтээх аан дойдутааҕы акцияҕа Дьокуускай куорат үгүс олохтоохторо кытыннылар. Бу туһунан салгыы көрүөҕүн. Культура сынньалаҥ пааркатыгар доруобуйа күнүгэр анаммыт олох устун 10 тыһыынча хардыы девизтээх аан дойдутааҕы акцияҕа Дьокуускай куорат үгүс олохтоохторо кытыннылар. Дьаһаллар ортолоругар скандинавскай хаамыыга аналлаах чэбдигирдэр сэрээккэни физическэй культура уонна массовай спорт управлениетын инструктор-методиһа, оҕонон ытыыга спорт маастара Полина Абрамова, Хотулуу хаамыы кулууп салайааччыта Матвей Лыткин маастар-кылаас ыыттылар. Акция үөрүүлээхтик аһыллыытын түгэнигэр Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка министрин солбуйааччы Гаврил Мохначевскай, Дьокуускай куорат баһылыгын солбуйааччы Антон Алексеенко, массовай спорт управлениетын начальнигын бастакы солбуйааччы Андрей Игнатьев, хаамыы кулуубун салайааччыта Матвей Лыткин эҕэрдэ тыллары эттилэр. Вставайте на лыжи, то есть занимайтесь спортом. Все сегодня, кто здесь стоят, именно так и делают. Поэтому давайте сегодня почувствуем пользу 10 тысяч шагов. Ура! Хамаанда бэриллэрин кытта даҕаспытынан паарка үөһүндеки хаамыы саҕаланна. Доруобуйа ыллыктара араас уһуннаахтар. 1 километр эргииртэн саҕалаан саамай ырааҕа 5 километрга тиийэ эргийэ хааман кэлиэххэ сөп. Ким хайтах кыахтааҕынан, бэлэмнээҕинэн хайысхаларын тутустулар. Сорохтор эрдэ кэлитэлээтилэр, биэтэккэ кэлбиттэргэ мэтээллэр, сувенирдар туттарылыннылар. 80 сааспар дылы үлэлээтим, короче говоря. Эн баҕа санаалары? Мин баҕа санаам, дьэ бу куорат олохтоохторо вообще зарядканнан уонна аһылыгынан уонна дьэ хаамай главное хаамыынан дьарыктаныҥ. Мин сарсыарда аайы туох сайсары эбэбэр куруук сарсыарда алтаттан тахсан хаамабыт. Саха сиригэр скандинавскай хаамыыны аан бастаан саҕалаан, дьон норуот биһирэбилин ылбыт бу бэртээхэй тэрээһин көҕүлээччитэ Хотулуу хаамыыга Россия боруонса призерэ, спорт салаатын учуонайа Матвей Лыткин хаамааччылар инники кэккэлэригэр сырытта. Парка иһэ толору киһи буолла. Бары бу билигин 10 тыһыынчанан хаампыт киһи аҥардас давлениелаах манна алта-сэттэ киһи баар буолла билигин бэрэбиэркэлэниэхтээхтэр. Биһиги чопчу билэбит. 10 тыһыынча метр хаамыыны оҥорбут киһи давлениета эмэ суох түһэр. Оннук курдук күүскэ дьайар бу хаамыы. Онон биһиги 10 тыһыынча хаамыыны оҥордохпутуна ити Дьоппуон учуонайдар эппиттэринэн киһи күннээҕи сыыһа-халты аһаабытын тугун барытын көннөрөр. Онон бу саамай үчүгэй регулятор 10 тыһыынча хаамыы. Хаамыы күнүгэр кыттыбыт үгүс дьон санааларын кытта үллэһиннилэр, сүүрүү хаамыы көмөтүнэн туруктарын тупсарбыттарын, көхтөөх олоҕунан олороллорун бэлиэтээтилэр, хаамыынан, чэбдигириинэн дьарыктанарга ыҥырдылар. Аҕа таха киилэ буолбутум, пенсия таххан бараммын. Онтон ити оҕолорум палка биэрбиттэрэ уонна хаам диэбиттэрэ, ыйааһыҥын түһэр, оччо ыарыҥ барыта ааһыа диэбиттэрэ. Аны гына хаамтым, сүүрбэттэ таха киилэ түһэрдим. Билигин доруобуйам үчүгэй, туохха да үҥсэргээппин, сиһим да ыалдьыбат, атаҕым да ыалдьыбат. Үс сыллааҕыта онон. Мин 71 сылы быһа сүүрэ Азията бэйэм көрүнэн туох да чемпион иһин буолбатахпын, өтөн спортсмен разрядник диэн ааттыыллар этэ. Биэһэн үс сааспыттан йоганнан занимаюсь гынабын, билигин сүүрбэттэн тахха занимаюсь гынным, ол үрдүнэн дьулуурга сүүрэбин, эрчимҥэ сүүрэбин. Мин бэйэм иннибин кимиэхэ да биэрбэт курдук санаабаппын. Миэхэ лишь бы заниматься гыныахха наада. Сүүһүнэн куорат олохтоохторо, ыалдьыттар культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар кэлэн хаамтылар, үөрэн-көтөн сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ, туруктарын тупсардылар. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн муус устар сүүрбэ күнүгэр киэһэ 6 чаастан Христофор Савинов ырыабын аныыбын диэн айар киэһэтэ ыытыллыаҕа. Онон бу үтүө сарсыарда Христофор биһиэхэҕэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Христофор, долгуйуу баар дуо? Долгуйуу. Буһуу хатыы. Буһуу хатыы. Көстүөр Аха. Дьоммутугар сэргэбитигэр баар оттон эйиин үчүгэйди билбэт да көрөөччүлэр баар буолуохтарын сөп дии. Онон хантан төрүттээх, силистээх, мутуктаах, туох дьарыктаах киһи буоларгын билиһиннэриэх. Аха. Бу оттон кылгатан кэпсээтиэм. Мин буоллар аатым Христофор Савинов диэн, Үһэ Дьааҥы улууһун Аралаах нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Вот. Бэйэм буоллар ырыа эйгэтигэр уһуйуллубутум ыраатта. Ырыа айар буолбутум адьас ыраатта. Вот. Онуттан уонна туох диэхпиний? Оҕор дахыттан ыллыыгын, туойаҕын, суруйаҕын. Аха. Мин буоллар ырыаны адьас оҕо дьоммун ыллыыр этим, эбэм ыллатар этим иһин. Кэмпиэт манньаҕар ааһыбыта буолуо, олаҕын ыллыыр этим. Онтон кэлин арый да улаатан бараммын олох аккаастаммытым. Тоҕо диэтэр мин отой кыбыстынньаҥ киһи буолабын. Вот, онуттан сыанаҕа тахсарбын олох сөбүлээбэт этим, куттанар этим диэххэ дуу, ол иһин хоспор хааллым, олорор этим. Вот, наадыйбат этим. Онтон кэлин улаатан бараммын, аҕабыт биһиэнэ гитараҕа олус үрдүк оонньуур уонна ыллыыр этэ. Эп. Уонна ону таһынан эбэбит эмиэ норуот ырыаларын бэйэтэ эмиэ суруйар, айар этэ. Ол сылдьан ол иһин мин тула куруутун ырыа баар этэ. Вот ону убайым эмиэ, улахан убайым эмиэ бэйэтэ эмиэ ыллыыр гитараҕа оонньуур этэ. Онон мин эмиэ хааным тардан арааһыта кэлин кэми үөрэммитим. Сэттис кылааска үөрэнэр бар. Вот, оннуттан ол курдук икки сылы бу хоспор олорон ыллыыр этим. Ону тастыҥ убайым Хесетти олорор, дьукаахтыы олорор Вася Слепцов кэлэ-кэлэ ардыгар киэһэ кэлэн истээччи ыллыырбын ону этэр этэ. Маннык олорон эрэ тоҕо ыллыыгыны хоскору. Дьоҥҥо тахсан ыллаа. Хыанаҕа тахсан ыллаа диэччи. Вот оннук кучуйан-кучуйан күүһүнэн кэриэтэ ыллыыр буолбутум хыанаҕа. Вот. Уонна күн бүгүн «Голос» диэн бу вокальнай студияны тэрийдин, салайааччы буолаҕын. Дьэ манна кимнээх дьалларый, бэйэҕит ырыа айаҕыт, бэйэн дьоҥҥун сэргэҕин отун дьаһайаҥҥын кинилэргэ таҥан оҥорон биэрэрин буолуо музыкатын игин. Аха. Вот, би кэргэмминээн оҕону ырыаҕа уһуйар «Голос» диэн вокальный студиябыт номнуо алта сылын үлэлиир. Ол сыллар устатыгар элбэх оҕо дьарыктанна. Билигин буолларыттан оҕуонтан тахса оҕо үөрэнээччилэрдээхпит. Вот. Онуттан үлэ бөҕө эмиэ онно ырыа бөҕө суруйан музыкаларын бэйэм эмиэ оҥортуубун. Вот. Онуттан Оннуттан бу сахабыт эстрадатын биллэр көстөр ыһыттарыгар раат эмиэ ырыа суруйар буолтааххын дии. Да. Ол ол чааһыгар эмиэ сахабыт ырыаһыттарыгар, эстрадатын ырыаһыттарыгар ырыа бөҕө суруйабын. Кинилэр эмиэ миэхэ ырыата суруй диэннэр көрдөөн, оттон заказ биэрэллэр. Вот, онно кинилэргэ эмиэ ырыа суруйталаан, музыкаларыгар тиэрдэ барытын оҥоробун. Куоластарын устан, ырыаларын бэлэмниибин. Наһаа үчүгэй. Онтон бу ырыабын аныыбын диэн ырыаҕын бу сарсыарда истиэхпит. Ол иннинэ бу ырыа туһунан эмиэ билиһиннэриэххэ. Хайдах бу ырыа кэллэй? Кимиэхэ туохха ананарый? Аха, ырыабын аныыбын диэн ырыабын буоллар, мин бу студиябытын төрүттээн бараммын, ол сыл эмиэ кыракый киэһэбин оҥорбутум. Вот, онно оҕолорбутун, иитиллээччилэрбитин кытары ыллыырга ырыа наада эбит диэммин суруйбутум. Вот, онуттан эйиэхэ ыллаан аартыам этэ. Дьэ, Хачыга онто концерга кыртөннөр буоллахха манна кимнээх кыттыыны ылыахтар ылыахтары кыратык сигэтиэххэ. Уонна ханна ыытыллар диэн чопчу. Аха. Так, бүгүн айар киэһэм буоллар Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр буолар. Киэһэ алта чаастан. Онтон Нүөмэр бөҕө бэлэмнээтибит, артыыс бөҕөтө кэлэн ыллыахтаах, оҕолорбут, иитиллээччилэрбит эмиэ тахсан ырыа бөҕө ыллыахтара. Онон бука барыгытын баһаалыста күүтэбин. Дьэн, үчүгэй Христофор бу үтүө сарсыарда кэлин дьытаап кырмахтал, айар аартыгын арыллан истин, уонна айар киэһэн оттон үрдүк таһымҥа бэйэм баҕарбытын курдук санаа хоту астыктык аһыырыгар баҕарабыт. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, манан бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Барыгытыгар ырыа аргыстаах, үтүө-мааны күнү сарсыарданы баҕарабын. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Билигин Христофор Саввинов толоруутугар, тылларыгар, матыыбыгар ырыабын аныыбын диэн ырыатын истиэҕин. Хас аар күннүн уста турар Хатыламмат харыан кэмнэр Түгэн уутун сүүрэнинэн Тохтобокко күрэнэллэр О, күндү да күнүм олох тиһигин дораннара О, күн бүгүҥҥү үөрүүм ырата буолан ылланыаҕа Илиибин уунабын күҥҥэ талаһан, сылааһын иҥэрэн сүрэхпэр тутан, ырабын ыллыыбын эйиэхэ анаан, сырдыгы саҕар дьолунан сайан. Тыыннаах айылҕаны уһугуннарар үүнэр күммүт сарсырдатын. Аан дойду кэрэтин биһиктиир түүҥҥү сулустаах халлааны Ол күндү да күнүм олох тиһигин дораннара Ол күн бүгүҥҥү үөрүүм ырыата буолан ылланыаҕа Илиибин уунабын күҥҥэ талаһан сылааһын иҥэрэн сүрэхпэр тутан Ырабын ыллыыбын эйиэхэ анаан Сырдыгы саҕар дьолунан сайан Илибин унабын күҥҥэ талаһан, сылааһын иҥэрэн сүрэхпэр тутан, ырабын ыллыыбын эйиэхэ анаан, сырдыгы саҕар дьолунан сайан. Илибин унабын күҥҥэ талаһан, сылааһын иҥэрэн сүрэхпэр тутан ырабын ыллыыбын эйиэхэ анаан сырдыгы саҕар дьолунан сайан.